ឬតោះថាងចង់បានភិបមង្គលគួរសាសណាប៉ុន្តែប្តីគិតទៅរឹកផឹកគិតទៅលេងឌីអីអីចឹងទៅឬថាមិនសូវធ្វើការទេគិតទៅដើរហើណាគិតទៅមានមិត្តភក្តិអីអីអីចឹងទៅជួបគ្នាគិតទៅរឿងស្រាប៊ីអីចឹងទៅយើងសួរថាហេតុទាំងអស់នោះវានាំមកបានសុខបានសុភមង្គលទេវាអត់ទេណាយល់មិនចឹងខ្ញុំប្រុសៗដឹងហើយណាណាឥឡូវថាខ្ញុំប្រុសៗខ្ញុំស្រីស្រីម្ដង ដឹងហើយចង់បានភិបមង្គលក្នុងគោលក្រុមគ្រួសារភិបមង្គលខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែគិតដល់ចាក់ចូលគ្នាឧទាហរណ៍ណាមិនញោមនឹងទេឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទៅណាឧទាហរណ៍ទេប្រាថ្នាចង់បានអាយុវ័យទៅទេចង់បានអាយុវ័យទៅទេគ្រប់គ្នាបុរសស្ត្រីក្មេងចាស់កុមារាកុមារីយុវជនយុវតីត្រីក្រលំបាកតោកយ៉ាកយ៉ាងណាក៏ដោយតែក៏ចង់ឲ្យមានរស់រៀនមានជីវិត ថេជារកាលតទៅមិនចឹងມັນចង់ធ្លាក់ផ្លូវទៅមកជរីទេតែងតែគិតក្លិនគ្នាថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យជីវិតជីវារស់នៅបន្តធ្វើកិច្ចការងារតទៅទៀតមិនចឹងមានខ្ញុំទោះក្រីក្រលំបាកតោកយ៉ាកអីយ៉ាងណាតែក្នុងចិត្តដែរគិតថាម៉េចមានខ្ញុំក្នុងចិត្តដែរគិតថាចង់បានយុវ័យមិនចឹងដែលចិត្តខំប្រឹងប្រែងទៅទេប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងម៉េចរក្សាសុខភាព ប្រាំប្រែងឯទៀតសន្សំបុណ្យជាតុនជីវិតទឹកប្រសើរឯទៀតញោមធ្វើដំណើរទៅណាធ្វើដំណើរទៅកាន់ពៀនឈានមិនតាន់ដល់ឈានបន្តដល់ពៀននៅឡើយទេតែត្រូវរេរេគិតថាម៉េចញោមត្រូវគិតរេរេគិតថាម៉េចមិនតាន់ដល់ពៀននៅឡើយទេតែត្រូវរេរេគិតថា បងក៏សារគ្រប់បែបយ៉ាងជាទុំជីវិតពុញ្ញនិធិកំណប់កប់ក្នុងអីគេក្នុងសដានិចិត្តយ៉ាងជីវិតរបស់យើងឲ្យលេចអណ្ដែតផ្លូវឡើងព្រមទាំងប្រសើរពងពោះក្នុងកំណត់ជំនួសនឹងទេវតាមិនចឹងញោមបើធ្លាក់ខ្លួនផ្លិចប្រានកាលណាទៅនរកគួរឯអនិច្ចាទេញោមគួរអនិច្ចាទេឧទ្ទិសឲ្យប្រែតប្រំខ្លួនផងទៅកុំឲ្យធ្លាក់ផ្លូវទៅប្រែតដូចគេ ស្ដាប់តនមិនចឹងរស់ព្រោះអីប្រែតទាំងរស់ព្រោះអីណាខ្ញុំឆ្លើយមើលប្រែតទាំងរស់ព្រោះអីប្រែតទាំងរស់ព្រោះមានលោកភៈជប់ជពៈក្នុងរឿងរាវគ្រប់បែបយ៉ាងភ្លេចខ្លួនភ្លេចអាត្មាធ្វើកិច្ចការងារបន្ទុះសរាយណាខ្ញុំមិនដែលបណ្ដោយកាយឲ្យទៅធ្លាក់ក្នុងអបាយមុខស្រីស្រាលបែងខ្សែគប់បាក់ពមិតជុំចិត្តទៅរឿងគ្រឿងសង្វឹង มันจังยงสับตอนนี้ปนังโดยจังต้องปรังหาเรื่องบานกาแต่การเงินออกไปซะอัดคอมเทอร์ดมคณีปรังออยกันนานในเต้ใบตัวชีมิกเนี่ยน้องเพลิดเพลินสบายดีดีต้องเรื่องมันกับใบจนประสัยช่วยเทมราศาสนาปัปโทบอยเยิ้งเล็กลงหันหอยเด็ดเต้เนี่ยน้องหันหอยเต้หันหอยได้เนี่ยน้องปัปโทรออกไปใหม่ประสัยกับใบเทระซา แต่กูอนิจจายืนกรุบเคลียมันมีเมียเต้ตั้งแต่นาหารืออัดบานกาทักใบเยี่ยไฮนูเนี่ยยงดังเด๋อเปียนี้นะทักใบเยี่ยไฮนูกำปองแต่ก็โกกระไก่ใบสกสายเลยแมนเป็ดสเทียเคมรามบ่ยืนบ่ยืนเอาปุ่งเงยกันเต้ตาเวียสนาปฏิจิตยุบจนเคมรา ไม่เจอสัตว์ทุกในปฏิจจระบอยยืนนั่งเต่าเจียงนาตบแบกบรอดโดนตาบรรทัดตุกโนเกมรดบะมหาสิจ่าเกดโดนตาเมียนตำไลกัดไทยบันบานปรางประสาทเนียนีลึกโผล่เลยชาอันตรายเชียบระเบิดตื้นสดใสตุ้งจังปิดพบโลกทำไมเมียนโจกทำไมเมียนเวสนาเกดโดนตาบรรทัดตุกเอาไม่ไล่บรรทัดบรรทัด ไอ้หันหอยโดยสายยืนก้นเจ้านุ๊กจะไปจารณาตัวมือยืนตัวอักเนียขัดนกน้องยุกเกียสมัยกาลนี่จะเปื่อเวลีสังกูเพียรล้างเก่าล้างโปรตีสังสิกในอรุณคลีเรามีเมียล้างเจ็ดเข็มราจังปลอดใส่คือสังอ้อนุ้ยบ่เนี่ยเนี่ยรอคลีรอว่าแต่ยืนยามกระดองอับใบยมุก ធ្វើឲ្យប្រទេសហិនហោចជាតិសាសនាហិនហោចអសរសាហិនហោចតែយើងសាកសមជាពុទ្ធបរិស័ទរស់នៅជ្រកក្រុមរលុបចង់ប្រពុទ្ធសាសនាចង់ខេមរាប្របោះយើងដែរទេចូលរេះគេចូលរេះរេះគិតឲ្យច្បាស់មែនទេ
bờ bùng nổ sọt tế nhận nhộn bị chà ra nà tư ngư chúng mọt thai chìa côn ạc tư ngư mắn chân nhộn chìa côn rô mê côn côn chào rô mê côn đôn ta rồi thường ngày trúc nì bạc nà chọn xong côn bốc bà ca rây chôn nhật đà bạch đà bốc bà ca rây chôn bốc bẹp bà rõ vì rắc bà rõ đôn ta có sang khúc bẹp giang bần xoay tốt ôi màu tiền xì là bốc bạch rây chân nà khúc bẹp giang tốt ốc ở dương miên múc miên mất ngạc chiếc ơn tựa chiếc thì phúc lúc tựa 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 chiếc côn khám ai tại mình đăng thay bài tựa chiếc thưa ơi bông phán kết đưa chiếc mình đã xóa xa chiếc chất là nạc tên mình đăng khuôn cờ miên thả tựa vừa xa xong bà bì chiếc bà rác sử trái khe mà ra đá tì tựa kết ơi mình ở mên tên khăn khí ở mên tên mên đồng lại bà hà xa dương rồi thì ngay mên tên tựa mô tựa nạp hiếp tì đôn ta tì nhưng lòng xa phải trả ra tầm ưu bởi bằng miền trang bởi sát ngô quất thật kê sko bởi tế Campuchia bán công đất nà tại kê ca để trâu thư bài tờ chiếc lịch trâu rùng lịch với bán đô ăn trả chiếc cả bì chiếc xa dương bởi bì ni vọng bởi thô rộng bởi dương thư bốn gỡ thư kê ca nghe đại chiếc tầm ưu sắp rõ chứ một thả thư bốn mình mệt trầm tài rương thư kịch ca nghe nà đạt luôn kết áp đạt luôn anh kết tha vì trở rương đa trầm trâu trong bộ Phật sát sanh tạc ạ đi dương trở đăng trở bác trở dô tha bộ Phật sát sanh ngom dương rút ba tàu nà sáng sốc bên chân nhận nhộn sáng sức đầy sốc xong rạp luôn dương nắng đẹp đọt tí trả sử mà sáng phút bỏ ông xong đánh thả trông coi nô nà và đang vì cha đo xạo vẹn tình lại đạch lời dương cực nhì bài chìa một bàn kết vinh ngay lệch nâu bằng tâm bệ chân ở sầy biên sầy rầy ốc trà cây lệch bà đâm thảm ích nhìn ngôn xạ bà chà ràng tổ mơ ốc bà mà tô ạ mà tăng bạc tiền ca mân bà mà chếp lâu nê sức đầy mở sẵn bà ông sống đánh trong cõi thả trong cõi thảm ích nhìn ngôn chăm thế mình nếu bị khổ chẳng lại nà áp ma tên nè xăm ba tệ thạc mình liên bị khốt chẳng lại nà hơi chốc tà tha quất sống đá cơn cơn đông lực nè chẳng lại bà rác sở trầy phúc rút ba tầng ốc tầng bà xong tầng ạ thma tầng nhiên nhung phút bò sạc phúc rút ba cơ tàu đăng tha mấy bà ông xong đánh tha xong khá rạ thuật chẳng lại mình tiên mên bích đúng không? Xong khá rồi thôi, tương lai mình tiêu mình bích nên ca cát lắng nâng vì nét tôi vẫn chưa thông ở đà nhắc chăng lai chua nhăn bởi dòi bi ai dùng rạch đôi dịch đây mình bỏ mẹ đôi dịch đây mình bỏ mẹ ta vây tư chưa dịch đây mình bỏ mẹ cứ ca mình thuyết bỏ hết hay ở vây tư chưa bỏ dòi bi bỏ dòi luôn ai nâng bỏ dòi nhẹ đặt tư anh chăng bởi dân lúc lấy thuốc bánh thuốc cửa sổ đâm coi chân ta đâm bày khèm ra dương bởi bàn thông thương đâm bày sốc đông rô mà nì chân chết chân đâm bày chốt dù chân bỏ xe ở chi xe mà tật thịt miền bánh nhà miền chùm này đâm tha ta dương cục khía nốt bán bốn bộ bận mạng ta nhung cục khía bán kết tầm lệch này tế mình mới tha thuốc bốn bán được luôn tư bán thạc bốn lúc mình mới còn đặt bật kết trình hàn lô bán thông tha thuốc bốn tư nhiệt nhuộm cần phải chui trôi trong ngã so sánh chui trôi trong bụng bình như vào bật thua chui cần rung lực đa sự tệ mà đầy dụng chân pro say ở đa nông cùng lâu trăm trâu vinh thả tờ nốt cho một giờ ca thuốc bôn đặc cay lên đại tỷ thuốc bôn đặc cay lên và sao bẩm hết vừa ơi ruột ruột tốt cái này hiểu không ruột tốt trong đại kỳ cũng không thể chuột bị bắt tại nhà lúc lúc ta cứ tay tầm miên ơi lúc kia nốt bệnh hà tôi bệnh hà thông bởi dương tùm mô có đóng chất tầm miên nó nhông bánh hà nó tùm ọc bằng tay cho dương miên cầm nứt này rì rì thư dân nà đâm bây ôi bánh hà nóng viên bị thông mất đôi nó nhìn ổn chứ bọc sài tự cam thua rồi bác bác sử mà xâm vô tư cầm nứt chức bác nô dịch đầy tục bàn school bập hốc nê dịch đầy tục bàn cầm nứt nô đâm đọc sài nâng vô vị trí xác đâm bây đọc sài tam ra dạy sạch buồn và ông dùng đánh thà trâu cầm nắp nó dịch đầy tục ở bàn trâu rốt bộ phúc này dịch đầy tục ở bàn trâu cầm nắp bước bao đồng bày bị chọc hay nâng đạo bị thi sạc mấy chi ở đây sạch đê bà ông và ca dùng đáy đồng bày ở sạch lô vô tớ bà để bắt hơi chứa rốt bộ môn ở sạch lô rùi chạy tục tiên bộ phát đo bệnh đập điện
miền tục thầy dụ chân bỏ sợi bật phư tám mít bỏ sợi bánh hàn tuyệt thông bỏ mẹ bỏ một bỏ đông bỏ bánh mây bỏ bánh đấy còn nâu tự bỏ sợi bắt miền thầy sao đi vì bỏ sợi tích tì mù mì ấy màu bà nàng cả đâu thầm bỏ sợi chun mình chẳng nhũng bớ vô chú ba tam cửa lôn ở đây giờ sạch bún đại phổ sốt chanh bí sắp như tài nhìn cho bác bác sản xâm phục đó là ai đưa lô biết vì vừa sạp toàn nữa rồi bánh tay dương rồi chẳng ấy mình bán vô bà thô bác bà ông mẫu chìa cường mình thập chất trong sạch đàn chất được bao dương như chúng ta mình tư xa mòn trong sạch đàn chất bao dương để bán lọ bà sơ nữa nè chẳng với tay chút rương lý rương nước cúp bạch dàng được không hốt đó phải luôn phải ăn thơm thế tao khả năng sẽ bay ăn đá ca cứ ảo với chi lúc mình yêu mùi mi tao tự rửa bay cho một lần hơi xảy ra là bay khơi chạy sẽ đáy cho nó sẽ cùng dưới tầm đó như nó men ớt như nó men ớt rồi ngay thay dân nhau khơi tế vị nét toàn hẳn đại bảo áo sẽ đáy cho nó bảo ra phải vệ sốt đây xa ấy dân vừa phải ta là hốt tức ạch phơ tàng nha nhớ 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 nó không phải đám sốt rồi bất bên anh vô đà rồi mà mình nhất thôi cái trang này ở đây rồi một bài bánh ở không trăng sẽ đạp thô tôi mơ kia như vô ai nà nó để đẹp tự trực nà nhốn bọc bài bánh bọc cục từ kia bạc ấy tao bạc kia nâng chè áo chè sụp bột chè ấy của mình bên sau chiếc chất chọn ấy đồng bày ở trăm trăm ta bật bày này tổng niệm từ bắp đôn ta bằng xót tôi coi mỏi ná nhau bị khá ná mày mày nhá nhìn nhộm đạp ấy tao bà nà bộ viện bộ phun trong dây thang trong lưu ất phải do chị tràn đây chúng ra tập đôi ạc xoay tràn ná nhìn nhau trong ạc xoay tràn ná mày mày ấy chẳng bàn dương không trăng trạp tập dô bởi nhận xa mạng đầy dù bị chuẩn khem ra bộ sợi đăng tha chỗ vật chỗ và về miền tầm lây bởi dương mình kẻ chân này tại chất cơ rập nâu tờ đất đeo mình đi ở đây vì nâu tờ ạ sợ là thua, sự chịu thua nâng khóa là hốt mình chẳng nhìn nấu nhưng tập đăng là tạ sinh nhanh chết bỏ dương buông phần lên chết rồi bỏ dương thất nở lên nở nang cơ nở lên khám ai khúc rút bà dù bị chuẩn bộ sợi nâng ai bà mình răng phải anh tê bà chắc kì dô bắt rương tê bà nâng bà mình răng tê bà tê chết kháng thảm tê bà tê chết kháng và được chọn kê bích dương mẹ bà tê mùi kê chết kháng bà giặt kê nè chết kháng kê dô bắt lực bài xung kê công kịch thà miền tê khám ai trâu kê lệch mơ hô hai kê miền tê bà giặt kê ôn áng thà bà kê xuất chạy xa đây miền bà đò bà tộp hơi mà chân nhìn ống bà bà thù à xò khi ở bước kỳ thà xò bù ràn bà kê tức mơ đời chất chọn khi nâng kê chung bà xò anh đỡ ngọp xa đài ấy có xa đài mà lê bà khám ai mình trẻ rì kịch tì chung nê ca chê tư lẹ thâu tàu cơ nông rương hình hào thái rương nâng trẻ phần nâng chân bàn thamà tên ở nhiệt nhông trăng nà khai rạ xa kê mô rạ đọc đôn ta cắt thay mình bàn khám ai cục bàn trọt nâng ở chú bác khá sát sá rạ bò dương chết rạ bò dương bằng hang nô phép thay thân nộ đông đông phong bố ẩm bi cầm nát bút bông rạ bò dương xong đầy sò chết mì diệt sò bút xong đầy về cha thả thay tâu thưa ơi lô cây tầng ọc đầng thà chia lần nạ kì chuẩn khèm ra ngừng hai mê rì diệt rạ bò dương ca bập rất rõ thay bởi dương mình chắc kè chân này tế với bằng hang nó tại cho rắc bi với công chung nà nhìn nhóm xong đây xong đầu đọc đoàn về cha phở hà ạ xò xa chết ạ phở hà phía xa chết đôi chừng mình thả phật bì hơi nâu chết đau thả tao vừa rích chung ra đã tê bìa tự ở nâng hay mà lấy cửa không răng mà lấy hay mình trai đây xa mơ tích tâu tha bơ mình đẹp kết được nông đẹp phật xa là tất nà bê nà tao không phơ lò mình chẳng nhìn nhóm bơ phật hà cục chật nìa xa mà đây vẫn ở hơi nụ hay bằng ở cầu lòng bệnh cả tấu sạch bơi cả nà vì tục khá tấu thiết trời cơ tông tạm chặt dương rồi từ ngày luôn này mà đại chật dương mình bằng thời gian nào ở bàn không càng lớn mình chẳng nhận được sản toàn đấy rương này chưa được sầm khèn sầm rạp chuẩn khèn rạp pro sợi nhận dụng bất tập bỏ ra sao để không bỏ bệnh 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 tiêm nhận nhau mọi chúng ta bị chuẩn đồng bệnh ở chuẩn mê dụng dương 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 tay không thạch thả
bởi vì bạn bảo bình bằng chúa chết chúa khém ra bằng to ai dụng và bột ở xa xa bằng to ai dụng và thua chết bằng to ai dụng xa xa bằng to ai dụng phía xa nâng tùm niêm tùm lốc đó lo ai cha khém ra ta bạn bằng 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 năng như nhau sạp toàn thế bằng như nhau anh em sạp toàn thế dương thư bằng thư tiên cho bạn phải chuẩn trăm trâu lo lạc tạm cận luôn bạn chân ở xây bạn sẽ đây tập bằng hai câu mình chân nhìn đúng ở rộng khó rộng trâu thường mà đích đầm bày thá chúng ta đợi bọn cửa xó trụ trông chỉ vết tất cả xa đầm nào tôi mất tiết mình chân nhũng đời xa ấy đời xa bọn cửa xó nâng hỏi nhìn ông sẽ đạp tổn ấy đời xa bọn cửa xó bọn ọt bọn dương bạch bạch tối nhìn nhung cực mơ mong cười mơ bộ phần ấy nhìn nhung xa cực tích tâu bọn ọt bọn xoàn rằng cười bán ọt tư mình chân nhìn ông nẹ khá cực bông tay xùm rã xùm rán nó ế bê tế nó chọn sẽ đạp thô mất bàn tư chọn mơ xùm việc mất bàn tư cái lệch mà cái lệch mò ở dương này vinh này sắp từng thua ban lực đèn tay xuống tay ban liên tiếp từng chiếc sắp lưới ban chúng ta đợi bốn cửa sổ bấm cọ cái nông chân đà tờ về óc trà phần nà nà nhận nhôm tức thạc luôn ấy miệng liếp nhận xâm năng để tỉ liếp nà trái lệnh nà nà nhận nhôm rồi chứ này dương thuốc bốn ở thuốc ai đồng bây ôi chỉ vứt chỉ bị chuẩn bao nhiêu bằng to đồng nào đau cái lòng phâu trăm trâu bằng to ta tiếp dương chết thua dịch đây là o đồng bây thạp bộ bò chỉ vứt cái lòng chết đừng phó chết khả mộc phó rồi hốt đó bây giờ bây giờ không nên tục thấy nữa nè bằng tay cái dương cổng phách tha dịch đây là o rồi bao nhiêu cổng miễn ít tục bốn cái lòng xung cung thuốc ôi mệt vệ chụp chung vứt bò sát ấy ấy tật ơ cơ ban sốc ban chung ra cơn bánh nha đôi thay đi chết đông cả nà nhận nhung sạp mớ bao nhận nhung mình nô chú kia cái nông ti cái lấy đi tê ạ thma ấy nà tập bàn xâm đánh thua đầm bay chiếc bì dôi bò chuẩn khèm ra bỏ xoay nốt mình chăng nhận nhung chăng nhận nhung tầng ơ khả nì thay thức bất tệt hạt thuốc bôn đầm bay thạ nhung khả nạch cả đời bàn tay xua thạ bôn nhận nhung bàn chung rong chung ra tế nhận nhung bàn chung rốn nốt bôn ớt nhận nhung bôn cực tệ khả เราเรียนเรียนสร้างอ้อเราเป็นมิตรติดบนดอสังคมยืนปะปนนะกรุ๊ปเคลียร์สร้างอ้อบุกหนึ่งอ้อบนบุกหนึ่งบนกลมใบบัดบาปมุกบัดกลมใบเบาเรียนเรื่องบานเรื่องบังกลมกลมเราเรียนจุบองกลัวเลิกบัดบัวจีเคยได้ยังมั้งเสร็จก็ได้อ้อพูดละอ้อมนุษย์เราเคลียร์ดอยเทียดนะยังมั้งมนุษย์เราเคลียร์ดอยเทียดเทียดอ้อตัวตรองอำเภอละอ้อเทียดอักระตัวตรองอำเภออักระ bởi dân tục khi sang tật thiết ạc rõ đăng tay sầm cung ạc rõ hơi mà nẹ cực khâm khi ta rương bà mắc thắc rõ ngay bà lại chỉ vật trở nặng ta nhận lộn bàn tần tê lỡ đoàn vị thay mà nụ nè bà xoay thua đâm nào trong tật đọc tia đâm bầy chụp mệt phép vì như đây sắp bài các ai chụp chung trong cửa xa miệt đà bầy đà vì khả mình tuân tật đọc kia than cao nạ phong sắp tê bắt bằng chi vật tạm đoàn vị thầy tổ hai tờ ả sốc ả nức ả sốt đọc thêm ra bọc xoay bọc bần nà chi vật thay bọc bần nà chuồn cao tự chọc bạ để nhà bắt thà tờ tình ca tình ấy cả đô đâm bầy màu xa tu lột tia sầm bài mình tuân tật đọc tia phong bắt bằng chi vật tổ hai tờ của ơi sau tập bản nà sầm rạp thôn thiên nơi bờ tây cam bị chia rập bờ dương bắt đầu làm tỉ nà pi sô ra khằng nát nhiệt nhau cầu sầm công bạch chập bắn đi dương cầu rít ở bàn rít chất ở bàn cực kia chăng thà về miền hà nịp thấy cơ mà trai bao bụi bong vong trập cô rập bờ dương nhận đặt tay chết khang kỳ khơi thà dương chưa chất rước ở bài cho mục kỳ bích nà đằng tây o sa tô mình khàn lời như nó sắp toàn đi kê trị o kê xa tô chỉ mua dương hói hẹt ấy bước thêm ra bước sợi bê chô chất vương ở bài mục kê tha xa thuốc bằng mặt to tiết tâu con tất đào phá vinh tê ai kê không rê rê nó phơ cả như rõ ngay ạc mê xong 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 chạy cùng lắng tê mình chân như nhốt có bị bật tốt ngay liệt vụt vào lúc bằng khuyên thúc kê tha đâm bây ơi kê rê chùm ràn phua xa kê rê chùm ràn bạp thô kê rê chùm ràn tại chùm này ai dương anh vinh mình bận tình tình từ đường ở bài mục thả tờ về miền tây giỏi đã tê na nhận nhung vứt bỏ sạch trục nơi tương lai trục nhận cài chân ta lên trôi trôi chẳng ạ chẳng bận chẳng cột sao chẳng sạc sna và bắt thua bộ pi ni kê đôn ta bà cùng nô sọt tê mà thay chỉ côn rồi mới côn hai cứ rồi mới côn bốc bẹt bỏ ra để ban mẹ quăng chiêm sọt sạch sọt đang bay lần nào đồng bầy dương rút ba tụng ọc nha nâng hơi thêm ra bọc xây nâng hơi tại dương bán nước sở mai tư miên ốc cạc phơ bân miên ốc cạc sang là o miên ốc cạc trung
trông trông bằng chạy bò miên ở cả sáng tập bạc chìa mùi mì rung khía nông vật và để bắt sở tiên phía vào nìa bỏ sợi được ở khía chỗ vật chỗ là ràng khơi thai chi ở cả sáng ở tập ở khía bắn tay thật bắn nó khơi tê tùm rong miên vật miên ở ràng sát na đôn ta bị môn mau để không ai dương bỏ sợi bẩn sol đôn ta dương bẩn sol tục máu nộ tăng bên sông mày sau nốt trạc thê nâng ổn trạc thê sắp xa tự thô bởi xa mà xa mất mà đó tức đây sẽ văn là phùm dương nít thả tơ tùm rõm mất đó dương ở lâu nít tơ bốc bẹt bà rõt đôn ta dương lạc bóng xâm rạp sát xa mùi nít bập bần na tùm rõ bần xoal tục ở dương tiếng sát xa bút sát xa gật đau tiếng sát xa hindu rư hào tha sát xa bông manh gật đau tiếng sát xa khmai hào sát xa chi gật đau bộ bây ni vọc bật thua nhật nhung tiếng lai trâu đằng tha mình ách bằng sất ôi chú bá luật tha khang na tì bà bùm nô gió tì chất nhật nhung tự ốc nên nâng mình sắp bài lâu mình rôn nô dịch đầy tục để hào tha xoắn tích lâu vì khá dương bộ chăn bộ bút sát xa xuất mình rối phía rối có mình cạp đai trao đơn tha sát xa dương từng ai từ lưu bởi chìa chôn nẹ căn thả ta bởi chìa chôn nẹ ổ bà thông công trô quật miên chùm nưa lưu ấy quật miên chùm nưa từ lưu bà bây ni bó quật cư dương chìa khmai bà miên chiêm chua chìa khmai bà bây ni khmai bị đôn ta nà nây máu nè chẳng vì miên là chiếc nâng vẻ xa là chiếc chiêm chua nâng vẻ bì nà bì nây máu đôn ta dương vô vi ni tổng niên tổng lọc là nâng vì miên tớ xa lạp ấy mình khóc tê mình chẳng nhận đúng ưu tù hoa ta xem bình ấy chẳng tư bởi dân cơ tha xem bình đầm bây ơi vụng ở đây thế ở vụng ở đây dương ban vì sao vì mình trâu việc khóc nông bút sạc nà hơi bằng tay bởi dân cơ ta xem được nhung vô chiếc ca vô chiếc bóng bởi dân cơ tha ơi bóng mơ xa thuộc dô ca vô ấy nó vật khóc vì mình trâu giang na cơ đôi khi nhung xem công ma nhung xem đôn ta chân chuôn ấy cả đói bà kích chân ôi phục đại dương nâng màu xẹp xoay nâng việc khó bàn ta để trâu trâu cẩn lầy nha đôi chân hơi nha nhận nhung thêm ra trâu kích chân tha tùng vơ sẽ cảm ập hiếp bà bây ni thùng niêm tụt lọc là cứ bằng cọp này khlâm xa nâu khnông nâng nha nhận nhung nâu khnông nâng cứ trân ta kai prai tật thế này kai dô rồi bà nhận nhung đã thua nữa đôi nhung vô ca vô xong bởi rất là tha bê khá dương ấy nhìn đúng thôi mà thúc bài giác phai bỏ ông ta nức hơi tha rất thân nghiệp bỏ ông bị tha na tha này mò rư rư cơ dương chú bác cơ nông chất hơi tha bỏ ông bởi nợ biên xôn xong tàu hai chú bác lọc cư bỏ ông bởi nợ biên miên đăng xây tiết tê tay phần đăng ta phần hẹt ấy cơ dương thơ mấy chê chất cắt tình nhu bỏ dương chê chất đăng côn rồi bỏ dương chê chất chất thla rồi bỏ dương bỏ ông đăng mình bỏ ông đăng giang na dương mình đeo kết ẻ nà mình chân nhìn đúng ba này tha chê chất xả ma tật thị dô trâm trâu chú bác tha xả mạ tiền năng xả mẹ ấy gọi gõng xả mạ tiền năng xả mẹ phá lắng á chất dương chất thla đôi ca bỏ ông quân phải thô rồi miền nâu giang na Paul này cả bố chưa bỏ nhôm để sống bay bỏ ông bệnh là biển tàu có đôi khi áo bảo trên bây giờ bỏ cả bỏ tàu bằng tay bỏ nâng ở về trăm trâu bây giờ bỏ châu bỏ lạc lô bình về hiếp lẹt nó rộ lẹt tàu bệnh bỏ dắt ở tư ở bệnh trong luôn phong tàu nữa không bỏ lẹt trâu tàu bệnh bởi kì nhìn đồng sạc toàn tế bằng nâng nãy nhìn đồng sạc cho bác lo tế bằng nâng chứ bác hãy nói nhìn đồng chẳng nãy nhìn đồng bao vùng lúc tế dương bỏ canh ưu tòa đời rừng tha xem tên đã lưng dương nhận nhung cô xa khám ai dưỡng sáng ta sáng tàu đội nhung ôi thuộc là ôi tàu bằng công ta ôi tàu bia giặt thép kia bà thầm mà ôi công bà tàu đợt thầm mà ôi ấy ná bằng đầu nhung trong ôi mũ tàu ôi cháng đó mình đã chương thu này ôi bọt tiếng có bọt đất có đất tớ bằng tay đồng coi chất ôi trâu mình chân nhìn nhung ná đồng coi chất ôi trâu đồng coi chất ôi trâu đợt thầm mà chân cứ dưới chất thà trong côn này bà rốt tàu nạ trái dạng nà nhung sáng nhung bên ព្រះរាជបកលថ្នាក់សកសតាមិនចឹងគុណបើជាថ្នាក់សតាទូទលះបងបាននៅសេលតប្រមាសមិនចឹងគឺការស្ទាបនឹងអើទៅលើប្រពៃណីវប្បធម៌ស្អីស្អីដែលខ្លួនគិតថាវាអត់តម្លៃនោះគឺព្រះរាជបកលលោកកាត់ដាច់ចោះយើងជាបន្ថយជនតើអីមិនក៏ប្រកាន់ពេកអីម្លេះការងារខ្លះវាមានប្រយោជន៍ធ្វើទៅមិនចឹងញញុំតើសែនព្រេននោះវាខុសខាតប៉ុណ្ណាសែនទៅសែនបន្តចិត្តឲ្យចូលទៅយើងដឹងថាមិនបានពុករាយក៏មកសែនសោះអីទេប៉ុន្តែដូចយើងយកទៅវាយឆ្វ
ຈັ່ງເຮົາຈະຕັດດົງໄວຈູມະດາຍເຕົ້າຖ້າເຈົ້າຄໍດັດສັນດັດສະນະນະຄົມ
bên khác chết để vì để chay khó rướng á chết bọc kê ra nhận nhung về khó bị chết dừng chết nhung chết sử mà thật thể tê u trò ho thà con tình nhung lực đáy xung bè phục bần nắng bà kì nạc khai thà u nhung buông xuống ngại tạ buông xuống trầm trở tế trong buồn sạch ná vì mình trầm trở tế buông xuống mình trầm trở tế bằng tế dương mình tạ buông xuống ná trầm tế lực đáy xung bè phần năng thạ buông xuống mà mày trầm nó nhu chẳng bà thà con chưa phân nệ dương ná về trâu chưa ấy nhu chưa bê đâu dương chưa bà nhà dương bao bổng nô xót tê từ viết này chạy khóc cục rương cục rào chẳng ớt vậy biết bạc nà bạc này ôi dụng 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 bỏ xoay chuộc như các bạn đấy mình chẳng dụng á vâng ta rương bộ bây ni xanh bình ấy khá dừng ấy xanh tâu mình ta khó rương ấy được mà ta bê khắc chân kì mèo bây ni xanh con má kì xanh tâu bạc kì đăng tha kì đăng tha mày kì đăng tha kì đăng tha mày kì đăng tha kì đăng tôn nó bụng đài bạc kì á tê bạc thè ra nè nhìn nhóm đá bàn thế nẹt đại cơ rộp nẹt miền con bọc bà gà rây chôn bà ân có cơ rộp bà con nâu tay rưu chú bác trở lẹt chạy sẽ đánh cho nông cổ bì bột sạch nà mình chăng dương mạch thả đọc bà ân này nà thật đo tập nhận bà ơ tí bạn dây thả mồm khơi bà ân tí à lâu thầy nhôm đôi khi nè cái đó tại cô nâng phương o dông sẽ bài chất ác nhóm sẽ bài chất rằng ấy nó mình chăng nhóm bà ta ấy tế cơ nà con bà xê tôi tài mà chết thoại bằng công lô nà nhìn nhóm sẽ bài chất ác nhóm sẽ bài chất bà ta khơi như cơ cà sẽ nạc luôn anh bắt đầu hơi nốt chăng tế nhìn nhóm sẽ đạp toàn tế lương nâng tay phần đăng ta nhưng đăng con nè đăng con ưu thọ đi bọn cạnh đăng chung bánh cả đôi khi nhiệt bài mình chăng cứ dùng đánh chanh nó cắt như ta thua cả ta như đã ta thua nó ngồi ô ăn á ôi mình chắc bỏ xoay cục nên nâng đăng con mình trăm tay mẹ rô riêng miên chỉ vết nước nông mà nó lô ca lô cây ấy đi tên á cứ dùng bay nạ sạp tao cả những đăng con đài khởi đế chắc bạc mà dùng đánh tha ta đầm lấy tất chất cắt cả ta như ta thua rồi bóc bút bó sạc thamai dương nê viết thông mà hết miên bộ phần nà nhìn nhóm sạp toàn tế sạp toàn tế thông bộ phần nà dương khem ra bó sạy nức bóng mây thuộc bóng thuộc tiên ở tư ta ao ấy nà mình trăm tay cho môi bẻ rùa mê ta bây ta dương nô ai cho ngô bộ phần năng tế thuộc bóng khẻ tiên dương mình chung liệm kẹt hào thái hồi phà muông ấy chẳng tâu rư thà lôi cạ trạc ca chung quật ấy chẳng tâu dương ban thuộc bóng cho môi năng bẻ rùa rồi bà dương mình chẳng bằng tay bẻ đã sạp tâu cả dương thuộc đây khởi tế nhìn nhóm ta tùm hôn chất để bàn ốc rung bằng tung cài về trà tạm bè sạc sạc đà bè chân ở đây xâm nạc cột đông bà rộng một cừu bà đòi cùng rù ở dương rồi thằng ngày máu đi thật tờ về bàn lịch lâu tao chia cái hào thà Paul đã xâm rạch bàn mò chỉ cường rút bùm môn ạc vật bà chăm thằng ngày lọ bà phân nè chẳng nhận nhung tao dô thà bà bì ni bà bà cha chong dê thà ព្រះពុទ្ធសាសនាសេចក្តីល្អដែលព្រះសាស្តាបរមគ្រូបានផ្ដល់នូវសច្ចធម៌ពិតប្រកបជារូបមន្តជីវិតហើយបូកនឹង ពុពីនេះ សាសនា អត្តពុពីនេះ សាសនា អត្តសញ្ញាណជាតិខ្មែរយើងទៀតញោមបូកទៅណាបូកពុពីនេះខ្មែរវឹកបូកនឹងប្រវត្តិសាសនាវឹកបញ្ចូលមកគឺជារូបមន្តដ៏ខ្លាំងល្អឯងណាស់ញោមឃើញទេញោមស្ដាប់បានទេជំនឿពុពិប្រោះដូនតាខ្មែរគឺការដឹងគុណដឹងគុណពុពការីជនមិនចឹងបូកនឹងធួដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចត្រៃហៅត្រៃគោធួនោះខន្ធសច្ចៈខន្តីកតញ្ញូដឹងគុណបារមីទាំង 31មានកត្តញ្ញូជាគ្រឹះ ត្រូវណាស់ខ្ញុំស្ដាប់តរនេះມັນមានធัวកត្តញ្ញូកត្តញ្ញូដឹងគុណអីក្នុងណាបារមីមួយណាទេប៉ុន្តែបារមីទាំងអស់បើមិនមានកត្តញ្ញូទេគឺមិនអាចធ្វើទៅបានទេអញ្ចឹងយើងបូកការយល់ដឹងនូវសច្ចធម៌តាមពុទ្ធសាសនានឹងឈាមជួ ហើយថាសែនណាអង្គលេខគេនិយាយថាសែនណាសែនជាខ្មែរបូកបញ្ចូលគ្នានឹងចេញជារូបមន្តមួយដ៏ខ្លាំងមហិមាអញ្ចឹងហើយបានជាពុកពៈបរោះដូនតាអាចធ្វើកិច្ចការងារជួនជាតិជួនខេមរាបានដ៏ធំធេងលើលោកដែលពេលណាមិនអាចធ្វើបានទេគឺប្រាំប្រាសាទអង្គរវត្តនគរតូចនគរធំប្រាសាទតូចប្រាសាទធំញាតិញោមគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់សំបីប្រទេសជាតិខាងរបស់យើងក៏បានក៏បានអីក៏បានទទួលគេមរតកពីដូនតាយើងដែរណាប្រាសាទភូនៅប្រទេសឡាវញាតិញោមគិតមើលតើគួ
cho nhóm ban cất lên về tới thà về khát bộ phận nè đồn ta dương ban mong chắc thế ok ta bắt rừng vật sạc dương mình trong dây thay cả đôi kia đây nè ta sát bao dương nơi tức đây thay mình chắc tích ngay nhận nhóm sát luôn đấy tại dương có cùng ôi ảnh lọc ảnh lại rừng đại bắt bóng từ cất rô rô rì rô plâu thưa chẳng nè ảo vây đề miên hơi ôi về bàn tàu mình chẳng nhận đúng rộp rộng ngay rộp bà sát tôn ọt tế này nhận đúng bà sát nô rộp rộng tôn khơi ọt tế nô sọc phu mật mà nô cơ lọc liên chuyên có cửa vông thống tâm rô khơi thamay mây ai nê tiết ở lâu thamay ôi kê vì hào ta tay bắt trùm riêng đồng bây bình nhiễm mà đây nạ sọc nạ phu mở chết theo xa trang bà sát nâng à
lòng vui gì để thằng con thông thắm với miền bắc giặt bị cục nè muốn cô vợ thật tiệt khởi nhớ na nhổ muốn cô vợ thật tiệt hãy cột tật bay phun thắm nó miền ấy ấy chó na khởi chưa rồi một đoạn ọc phong à lâu à vậy đây dương miền con tật đây chọn gì than đâu con cần đặt đại dương con cần đặt đại dương dương cây này anh đang ở tập ban tàu à con à miền lôi hơi cột tật lôi lôi kê nó lôi nó hao tàu ba kê đó trai mười ba nhung nó nhung sạp toàn nó phần nó xong bay lôi dương đói bên đây lôi lôi dương cái đói bên đây lôi dương cái đói nhung bên đây lôi nó phê dê dương chứ à lôi nôn tay luôn anh đây luôn anh chia xoa mây ấy nâng can nôn tay nâng mạnh trai luôn nâng tấu chạm từ tiệp đi bộ quân mấy bộ quân lôi nôn bình nó út hoa chứ nhá đôi tẻ khía là bao dương bao kê ban đặc kê bắt đời hay cái không thay sẵn ấy cái ban lôi ban cạn mò thay ban từ nô bao từ chiết bỏ kế hay dương rồi ngay đấy mà mình trăng trăng tê nhận nhau cứ ọt chẳng ai cứ với mình sau ban thì chậm ra nè nên cứ mình ban tận tu đây tha tơ nè na tê bình nhận mà đây dùng chân pro say cục khía chỉ cả từ tu khó trâu chẳng bờ sông cả từ tu khó trâu đây nè mình chẳng nhận nhau mình bên bờ sông từ chặt bài bên đây nè luôn nó bận năng đó nhớ mình phải sang dương từ chăn bài từ trung mình á mình phải sang dương ấy tiêu à mà co sang vật ơi nè mình chẳng nhớ vật à ram cất xả la phải chạy từng lại buồn ban mò pi phục bò sạt khmai ba để con mình cởi lệch mò mờ khai nhiệt nhôm dương tờ một thai chia phải sang ở đằng con đấy thế mình trâu rương nè nhận nhôm bề khang nhận nhôm khom ôp thom trục bẹp dài chiết dương chui vật rang cục bẹp giang tận tay dương khang với play tơ rồi chui chiết mình men to tay căn cầm phơi cho mà ta chui chiết tê mình men to tê căn toang chiết làm sợi vung văng chung chăng mong mang tiêm tiền che tiêm cho bàn cho mà ta chui chiết tê nhìn đâu mà chăng để con phơ o để con sầm đánh thua để con đắc mâm tất bò ra sát để đau con ông cầm lông trầm trâu như ăn ma sâu mà mắt ở khơi dùng cho lại trâu chui chiết ọt chui chiết ọt chui chiết na chui chiết na nhìn đâu trâm trâu na mình chẳng nhận đúng trâm trâu na ban bon na thơ mà tiên na tam cẩn lông prasasta prasama samput bọt sập lơ lục ban này nom ban sập đại thua ban chuẩn tơ bằng hai ban tiên bật đạo mòn chân na nhận đúng sao toàn đấy vẫn đấy cứ hình chân na nhận đúng nhưng mà ai ai chỉ vật bao dương chưa vừa xong ô rồi ngày chăn thì bài tập mệnh cá chăn bài nhận đúng trong bộ phận sát na nét vừa bộ phận cá đại chuẩn nét vừa hơi dương chia ai kì bộ phận cá đại chuẩn nhận nhom chia bộ phận cá đại chuẩn bọt mà chia ấy na đi con tham ở đi con chia ấy với tao ta chia cắt tay nhúc cắt tay về ti mà chẳng tề khai dương sầm đánh bạt từ kì ơi đăng đăng côn đăng côn bàn tay dương từ tua côn bị chiết từ tua côn bị sát na từ tua côn cục bẹt giang pi nhung nhung bao say từ anh ấy hạt ấy mình song côn quật vĩnh tấu nè mình chẳng gì đâu song côn nhật nhung mình men tôi ta sầm bẹt tê tích cho tha tôi sầm bẹt cho dễ ba loa thêm tiếp niệm bờ song dương khai đầm bay sầm đánh cả đăng côn chụp quân nè đầm miền côn tờ thoại bông cung nhật nhung tờ thoại bông cung ấy tôi thay một câu mà đại phục dương mạch nặng trâu trăm trâu hôm nay sẽ chi và thua bàn tay nhật nhau dương và song sụp thua trong sụp cả sao vậy hãy nổ chẳng nhận đâu tôi thay một câu về mình trâu tê bàn tay còn mình tạp đang nạt đai tay vậy khó côn nó còn thua còn bị nơi cái hào thả vân thì dẹp bục quá mà đại dương còn đau ở phục dương còn đau thì hơi sắp sai cho video tư nhật nhau mình mẹ phục vụn ra sân ai dương căn thật khem rai nè thầy có kê căn phùng nghe kê căn nà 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 có kê căn mà bị phục lộn nế lầm đập tiết bây đền tơ kê nâng ấy nhật nhau kê nâng sao ấy ủ mấy cái lúc mà dương tật thoại cũng bà sọ chân để khá kê mà đăng thả phía bụng bà đại tiên mà chân kê mà đăng thả bụng bà đại nà mình khó ấy bị lúc thọt thì mùi bồn xây kì vai thả xong xa thế nông xa toàn ấy ạ thma mẹ bồn xây ạ thma mò thọt lại khả nạ chết xin đất kai ya thả chết xin đất kai ya chó dì thả bò xây bồn xây về chết đất phía nà mà chân để khá chọn thì chạp thong bần thả lô hiểm chạp xong bần thả đập lại thọt về riêng việc nạ chết xin đất chung bọn hạ xuyên hay nó thọt cho mùi bà vò cây nhà nạ bạch tạm tất bộ nạ thma sao ưu đi hó đấy nè khơi tế đôi tẻ khía đôi tẻ khía bà xong khá lô phanh công bà sọ đây chìa mà đại bộ phân kê mơ mong đăng thang bà đại bộ nạ hãy thêm cho mình trâu tật tiết cho dương con tật chun ấy ấy bàn được khó nhìn đúng ban được khó nhìn nhung chun say say út và xong mấy con được con vào ăn cơm miên ban bị chạy buôn ai chun nhôm rồi ban thể chết ban ai ai chun nhôm rồi còn miên thay cả chun nhôm nhôm cất thạc lúc khó lúc lúc trâu trâu nhôm thà mất khó trâu trâu
trâu na nhôm ông sỏ sờ tiệp nô mình sẽ mày bẹ mình chăng bộ khổ mày ông đập bàn bàn tróc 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 bàn bài bộ kén bẹ bàn bài bộ kén nó bông đái mình bộ khổ mày ông tự tu cái hào thà bà lấy thà ở chơi dân sốc lơ tu bộ khổ nó nghe thầy gì mày có một bùa hay tôi chầm cua xa chăng bộ ông thà tê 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 trầm trâu na trầm trâu na mình chăng nhôm bàn bộ ông lương pi số văn là sam say say nô đờ trầm trâu hơi mình chăng nhôm chăng bà thàm chăm dây ta thàm má bàn bồn thàm chăm nhôm tro nhôm xây bồn bồn thàm bàn bồn hay bàn bịch chay thì nát bàn bịch nhôm tiền tôi có cần rồi đã tao mình bàn bồn là thàm thàm bạc phải không mấy bạc bồn là thàm rằng ấy bồn nhôm tiệt mình chăng bồn nhôm tiệt nhôm xài tao có một bẹ một bồn ta thàm dây thàm cột một cái số thua ấy chẳng đâu đang mình chăng ấy cột miền chè chăm ấy bàn chờ đó có cột bài chợ ấy đôi tệ thì na dương ai thưa bàn chăng dây thàm mười cùng đại dương ấy bàn trầm trâu bàn tay công tao sủng tiền phù rong niêm chìm vào song nan nhôm mình chăng na na tao cạp luôn mấy lần cá với mình trầm trâu tê mình công chong sủng đại thà khôn ai nô với cắt thà đằng côn pe là hốt đó khóc côn khơi vì đây con mình trâu đai rương sủng đại ca đằng côn với miên trần na mình chăng nhôm mình chăm na tao tao sủng tiền hẹn na và sợ kia sủng tiền côn pro say sủng tiền nghe trầm trâu hơi phải công trầm trâu hơi lục o sa thu được biết bàn tay tao song cứ rương sỉ mình chăng nhớ dương ai thưa rương đây bẩn miên đầm lầy chăng với thà song côn nhẹ nhôm đuổi thà song côn buông song côn nhẹ nhôm rồi nghe đi nè mặt mặt tao song côn ở nhôm mà song côn nhẹ nhôm rồi còn mà rồi mờ côn song côn na nhẹ nhôm mà mặt tao nữa song côn này mà chăn chừng hàn nhôm tít mà chăn chừng hàn bị sẹo bằng nhôm chưa đấy nó toàn bằng chăn gì đó còn đâu vậy chăng cái gì chừng hàn bằng nhôm mà nhôm na nhôm này ấy cả đôi nhôm hút nhôm na cả đôi tao mò tận nhất nó cả trăm một cái hút mà mầm sâu mò cái phải đá rồi nó tập năng đó tao mò nhớ cái trăm hút đó tao mò nhớ cái gì chơi trăm chăng cái trăm vậy thôi mày cần ông bệ thua xong kia là cả số ông được đầy chịu bạc hơi côn pro sợi đằng côn nhiệt đà bảy đà top non song côn đòi bị chạy từng lại búa chung một thà song côn đằng côn top côn chỉ côn là o nô tiêu đa thè đã xa song côn đo cùng pool mới tiết nhau đằng ấy thế đăng ấy thế song côn đo cùng pool mới tiết đằng côn một mong tụng nghe khơi đó song côn đo cùng pool mới tiết một cứ ca ca prai tật thệ là bò nè đại miền côn một lời dưỡng bàn tay quạt ập biến chiết sa mạc tật thệ mà chăng u thọ thạc cổ dương chỉ cốt đăng côn một đài bàn tay ở bụng một đài dương của vua tế châu sâu châu sài phơ ấy ấy chẳng tâu na nhận nhôm bàn na tật đạt ấy nà mình chẳng đọc về dương miền đạt hiệu cục quan dương tha ơ mẹ ấy chọc thơ bàn na ở bàn na tật đạt đó đó mẹ na chọc sầm lạp trây sầm lạp ấy chọc rô chọc rô ấy kê rô trây rô ấy tơ ở lâu mà chọc này sạt ấy tơ cồn châm hơi ơ mẹ tơ vật tơ va tơ mẹ xong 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 ấy được kê được anh tơ bạp bản năng quật bàn ấy vi chạm nâu bàn chạm vừa đi được ở nâng quật màu xong sơ nè xong bây côn một bàn tinh mật tô ai một bàn tinh lan ai một bàn tinh dùm liệm tiết ấy quật đôi quật miền xa mà đây một đa con ông plâu trâm trâu vinh nhận nhung thả ta côn nô chìa côn ạ cà ta nhu rư co chìa côn cắt ta nhu chìa côn cà ta nhu ớt nhu à thma về bạc mật à cà ta nhu nó vừa khổ bà riêng kì bạc tha cà ta nhu về miền tập biệt cà ta nhu tới đó cà ta nhu về thuộc tại an mô khổ phí môn nó vừa khổ chứ trong đời đánh tôi vừa nổi chứ chả thma xua tha ta côn chìa côn cà ta nhu ớt nhu nhu ớt nè đà côn vô đùm rè đùm rong tất thị ca vô trâu rồi bọc bụng mà đá chứ ná cái nông plâu trầm trâu vây nhớ ná hơi mình bàn tình ấy áo tế nà ôi tôi quật mọc cái nông plâu trầm trâu vây nhá plâu trầm trâu vây nhá chìa côn là o bằng khuất chìa côn cà ta nhu đá ớt nhớ nốt cà ta nhu chụp bạc ở cửa lê bàn bôn chìa chiêng tình xa chù nó bụng đá tôi tiếp nốt mình chân chăm mình hát thằng đây nhỉ tình xa tình ấy ôi nà nà tôi chỉ ôi đôi chất bò sọt gọt bàn bôn đáy rương tất bọn đáy chân tiên ất phol mên bàn bòn rủ tiên ất phol mên pram chắc rưu có mên mán nà tiên ất phol ở lâu con ông nốt mên sổ ra mùi hay đôi chân mên thà chăm mình hát sao chứa hát thằng nó bị dồn mên sổ ra mên đôi thoa thà phải chọc phải chạy anh kế nà lực côn lực ấy ở kế nâng công thà bàn bôn dậy đu bàn bôn ấy là bộ ban trâu rồi nhé ban phần nào được ban bồn phật sắc na về đã ban bồn nó cần cái này mình chẳng nhóc đây rồi ra ấy không tin ăn lấy ở đó lấy đặt ban bồn đó thừa tiền ít tiền bạn này thà ơi ơi mến ơi ấy ơi ra ơi ban bồn mặt mà ban bồn nhung ban bồn ấy bật phật tao sờ vào người mình chẳng bảy một trăm tỷ ấy ban bồn ăn mình ban bồn ấy ban bạc mình chẳng nhung nát chẳng nhung trâu rồi chẳng thả mấy nhung
thà dương cập bay đăng quân tập quân thưa là o sầm rạp nè nà đây thưa là o mà lời dương tam sập hiệp chạy sập đây hay vô lại chụp ba chân nè vô lại chụp ba chân tham mình men tôi đặt bàn ấy bàn ấy bàn quật bàn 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 mò sòng quần tê mình chân bàn chuẩn nhất đây sầm khăn đặt mà sầm đây chân thay quân đặt ca cái piano chân đặt đặt bia cái piano để nó tự thể cái vô lùi họ tham mà cũng tê phật đó thua đó nhận nhôm vào cái này tham ấy sập tiền năng thua mà tiền năng chỉ nia tê mình chân nhận đó thua mà tiền phật đó tiền chẳng buồn hai quật bò sát bò sợi trụ nia sập tàu kì cái piano cầm nhất đây tiền thua thà tham thua quân đó thua tê chi đó thua ấy không phải xong trâu đâu bảo đánh cho tiền đâu bảo đánh tham ấy bảo đánh tha cái prai chật cực bề bom nô cái prai đốt tết bom nô đặt trong phao trầm trâu opera sa nô hay chia thua cả tay nhu lo bom thoát nát nhận nhau ạ là một ní lời bờ thiên là bắn mắt chân trâu phóng chọc đỏ lớn bờ thiên bắt ma chân dây bờ đường này tê ở du vi là lâu tha ngon nếm à nhôm tha ngon nếm ở trăm tập đó tì mùi thưa khuôn oi sập bài tì pi skol praman trong ca sập bài ទី3ទទួលទានអាហារងាយរលាយលាយចាស់ត្រូវអាហារដែលឆាប់រលាយអានោះថាម៉េចទទួលទានអាហារងាយរលាយចឹងណាមានមានរលាយស្អីរលាយស្អីឬស្អីចឹងអាហារអាអានោះហៅអាហារអីអាហារឆាប់រលាយញុំពេទ្យនោះប្រាប់ខ្មែរបងឆាប់រលាយដូចជាកន្លែងដឹងហើយប៉ុន្តែចង់ពាក្យខ្មែរវាស្រួលស្ដាប់ណាទី3ឥឡូវទី3ខ្ញុំយល់ហើយណាទទួលទានអាហារអីអីវាឆាប់កាពះនោះវាកិនទៅវាស្រួលឆាប់រលាយទៅណាឆាប់រលាយហ្នឹងឯងបាក់ថារត់ទៅថាពាក្យខ្មែរពេកខ្លះច្រឡំណាថាអារលាយចប់មិនចឹងចាំបានពាក្យខ្លះថាប្រើទៅចំអីថ្មប្រើនេះមិនត្រូវអត់ទៅចូលរៀងឆ្កោងតិចរៀងអីទៅរកពាក្យថ្មីមកដាក់មកវិញប៉ុន្តែហាងហេរលីត្រូវទៅមានខុសអីអញ្ចឹងបានថាញោមជួយថ្មថាទៅបើថាគេថាថ្មខុសអូមានញោមពេទ្យជួយតើមានតែខុសស្អីបើញោមពេទ្យថាអញ្ចឹងថាតាមណាញោមណាអទី3ទី4ស្អីគេទី4នេះកូនណាទីកូនតែធម្មកថាល្បីល្បីហ្មងណាជួយមកណាណាថាជួយម៉ាត់បងណាថាយទីសបាយណាបងថាយទីសបាយថាយសបាយអឺឥឡូវចេះនេះគុណប្រហែលជាអាចផ្សេងអីដែរប៉ុន្តែកណាច្បាស់ចាំមកទី4គឺការដើរត្រូវកាលដើរហើរត្រូវកាលណាញ៉ឹងដើរហើរត្រូវកាលព្រះអង្គស្អីហើយក្នុងដើរហើរខុសកាលនោះក្រអបាយមុខទៅបាយមុខមាន4មាន6ហ្នឹងអញ្ចឹងវាមានដើរហើរខុសកាលហ្នឹងពេលខ្លះដើរទៅច្រឡំចិនដានចោលគេកាប់ងប់ស្លាប់ក៏មានអញ្ចឹងណាញោមបើណាអីអីហ្នឹងដើរខុសពេលវេលាហ្នឹងអាយុខ្លីទៅពេលដេកឲ្យដេកណាញោមពេលទទួលទានក៏ឲ្យទទួលទានបានអាយុវែងណាញោមដល់ពេលគេសម្រានអីក៏ទៅដើរអត់គេទទួលទានឯងគិតតែនិយាយអានេះខុសកាលអត់ខុសកាលហើយអត់យូរអត់វិញទេនឹងខ្លីតិចមិនមកកណ្ដាលមកខែនេះយកអេយកនឹងអីទៅយកដំកាលយកនេះយកប៉ុនតើមានយកអាដើលេងគ្រឿងផ្សេងអាដើលេងដើធ្វើប៉ុននិយាយឃើញអីដើធ្វើប៉ុនដើតបតែប៉ុនមែនយកអូនមែនដើលេងណាដើប៉ុនទៅដើធម្មយាត្រាទៅហ្នឹងហើយទី4ណាទី5តែគេប្រព្រឹត្តព្រមចារ្យធัวយើងនិយាយខ្លីថាមានធัวក្នុងខ្លួនអាយុវែងណាស់ញោមចំណុចសំខាន់ទី5ហ្នឹងគឺសំខាន់ម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងថាម៉េចធម្មោហវេរកតិធម្មចារឹងធัวរមែងរក្សានៅបុគ្គលប្រព្រឹត្តធัวប្រព្រឹត្តធัวម៉េចយើងគោរពច្បាប់ច្បាប់ការពារយើងប៉ុណ្ណឹងតាខ្ញុំស្ដាប់តោះអីយើងគោរពច្បាប់ច្បាប់ការពារចង់និយាយថាយើងអត់ទៅលួចឆក់ប្លន់ណានណីពីណាហ៊ានមកចាប់យើងអញ្ចឹងបានន័យថាច្បាប់ការពារឧបមាថាញោមទៅលួចឆក់ប្លន់គេបានន័យថាម៉េចយើងអត់កាន់ច្បាប់ហើយមិនអញ្ចឹងល្មើសច្បាប់ហើយមានណាទៅការពារបានដូចតែគ្នាយើងមានធូរអប់រំកាយវិជាចិត្តតាមគន្លងសុចរិតដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រោសប្រទានមកនោះគឺយើងបានសក់បានចម្រើនហើយបានន័យថាធូរនឹងគ្រប់គ្រងថែរក្សាយើងហើយយើងមានអាយុវែងហើយណាញញោមអនុមោទនីណាញញោមចម្រើនបជនចម្រើនរាល់ថ្ងៃក៏ចម្រើនបើអត់មានធัวទាំង5នឹងទេមិនកើតយកមិននេះនិយាយត្រង់អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែថ្ងៃនេះញោមបានធ្វើបុណ្យធំធេងណាស់ណាញោមបុណ្យនឹងគឺឲ្យយើងអាយុវែងណាគឺទៅប្រកេតចង្ហាន់ឲ្យលោកឆាន់ពូជអាយុវែងបាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងមិនតែពូជអាយុទេណាញោមត្រូវដឹងពុទ្ធពោ4ថ្ងៃណាអាត្មាសម្ដែងឲ្យច្បាស់ពុទ្ធពោ4អាយុណាវណ្ណៈសុខៈពលៈយោមរងថ្ងៃបាណាចាស់បានតែថាទេបានតែនិយាយទេអត់ដឹងអីទេ
đang lên anh dụ vậy tao bàn anh dụ bàn dụ mấy anh rồi ngày anh dụ anh chọn về đó bằng bằng thường mấy để bàn dụ về rồi cái tháng anh dụ về anh dụ anh tớ để đi con ao anh dụ về mấy cất mình chẳng anh dụ anh tớ cái giờ cất nói chết anh dụ anh tớ để con ao cái này dụ về nó có biết từ bờ ao cái nam đấy đấy con ao từ bờ ao cái nào ao tức cái nào liệt từ lề liệt từ ấy cái nào ao cái này nó ắt vô ắt vô hay đi con khác có ắt bẩm phlư à tham bẩm phlư tại bề khác như ắt sđắp chăng bây tha chúng dây bởi bạ than chúng dây nam mai chúng dây ấy trơn pân tới bề khác chúng ắt sđắp tới tha lu ắt sầm đai chúng nhiên ấy ấy sơ sa pi vật thu pi bảy ni na nhật nhung prơ srai miên sma đai thae rasa kruk khnia ke mordak đôn ta ơh cha krai leng chúng trâu thae kruk khnia bơ chúng mần mni mni te ke yo tọt bát chúng riệp rọp sầm đai thla khlai kruk pe kruk valia pân tae mần pmuol khnia khnia mơ sđắp te bơ a rương phật sra a rương tha tụtul tien sura a rương khle la sbai hư ha ấy na dây đau khnia ấy chô chất chi bơ sê a pe da chlo khnia ấy ka na nưng kư tha pmuol khnia khi ở hơi tầm mơ chưa phải xét cao bằng lúc trong lòng chân tha ấy nó là lúc lòng chân tha đời mà tôi thả lúc lòng chân tha được rồi vậy cả nó rư bằng lòng chân tha đó mình chẳng là mà tôi bằng người cái nào đó hào lúc lòng và có nó hào lúc chứ mà cái nào mà tôi được cả rư bằng lòng chân tha đó mà mình giờ cạnh chân là nằm đấy còn chẳng dành chế chẳng dễ tha ở miền rừng lô với nha rừng và xong với nha để cho lọt đốt với nha nhận nhau kì mơ chờ nạ xong tâm mà bỏ tí kì mơ chẳng nghe chẳng dễ tham ấy chẳng dễ tha bà rừng ọt bàn cá chua khuyên nó chẳng đăng mà lách chả bên đạt mà có phong cao cao đầm bê nhẹ mà đầy rung nhẹ thay và bật đồ bình này dương nụ tờ dương mình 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 tiết tiết giặt hân hoa giặt bạch bằng ấy tớ đại cầu bộ bà đệ xa rầy công sở mây nực thà mò bỏ dân tiết mình chân nhớ nó đầy kì cái đau hơi cái đập hơi cái chạy bạch hơi cái khung trông hơi cái đặc ca bia đó ông cái rẽ thông thông hô đó rốt cầu ấy kết nụ mình chân nhớ chỗ đó phụt lâu rồi khởi tế à lâu cầm đập đại dương hơi ná trâu công cần tới bằng lai na khèm ra bỏ xây ná ញ៉ាំញោមអត់ញោមទៅញ៉ាំញោមទីប្រកេតចង្ហាន់លោកនេះអត់អាយុហើយញោមណាលោកឆាន់បានយុវវ័យថាដល់ពេលលោកឆាន់ចង្ហាន់តើញោមមិនសម្បល់ថ្មស្អាតអត់រត់ឆាន់មើលបើមិនខ្មៅទៅក្រិចលោហ្នឹងឯងគុនណាញោមណាខ្មៅទៅក្រិចលោកឯងខ្មៅមែនហើយចង់និយាយទៅប៉ុណ្ណឹងតើហើយសុខខាក់ញោមបានឆាន់ចង្ហាន់ញោមទៅអាត្មាឯងបានសុខអត់សុខហើយពលៈអ្នកកលាអត់មានឃើញព្រោះនៅរឿងឆាន់មិនមានឆាន់ភេជ្ជៈប្រមាណឆាន់ទឹកឯ
Dựa thị sang vật bà tê pi chân ta thị sang vật bà tê phalang. Bà ông sụp đơn dựa chú bác trở lại chân. Bộ cô nà xa mơ bùi nà bán phí lúc. Chân bà xa bùi cho dụ vân nà sự khả bà lệ đề lộ trạp lưng á. Mên thả lộ ở dụ vây nè. Cứ chân sợ sao dông thả dông thua dụ vây nà. Mân chân. Dông sợ có sang sợ bồ sát nà. Mân chân. Dông ôi cần lăng kê nà. Mân chân. Dông ôi sợ đây sốc đó kê nà. Dông đăng tẻ bàn hay. Lộ trạp chân ta mà mên lộ bỏ ôi nà. Nà mẹ là dụ ôi. Má khlây đã đừng rùa ngọc ngày nào lập ngày nào chắc đấy nhôm à nam mô đi bỏ bên năng chân nát nhật nhôm rồi bỏ nhôm thì dân tàu ở đói đâu ở bên nào bên đây bên bên nào bên đây cứ rồi thôi lo bên năng anh xong tay mà bật nó cứ nhôm gió lo nhôm gió lo mình toàn từ lúc sốt bạn bạn du về chưa nát lúc không đây nó du về chiêng lúc sốt đi rồi nhôm nè mà bên ấy tiệt ở hết nè alo cái nào sốt cái nào prai nó bên sốt đấy nhớ nè alo sốt prai không đặt được mặt kia đó bạn phong khoa nát ăn nát tham ăn ăn luôn anh chết phải bị tham ăn về phải phải mà ngày ngày cho tôi sâu thua nè miền tây nào tôi sâu thua na nhóm bà phong khoa luôn sâu thua ấy lúc cái tôi sâu thua đó bây giờ cái sâu thua ấy sâu thua lúc chạm mỏ hết hơi khi nào tôi thua cái nào tham ăn này tôi khi nào tham ăn tôi thua bón ở tôi thua bón ấy phong chết nó chập đầu hiện đi tôi phù ta phù chẳng lại hơi tham ăn mới tôi chết chết có về phải chờ ở chân hay mình mà nát kia là tàu nhà tàu đại một mặt và bình đẳng để số bạch kia nè coi chăm thuê chợ hết bây giờ sửa sạ hay tự nhôm nắng nhưng mà tham ăn này u đói nhôm nhôm rồi hay bọn mò đó số nằm chân hắn nát kia là đấy bắt miên miên cả bạc rồi hay không số được bạn bốn hay số được kia mang bạc vậy cho bạn nó chờ xa đó bọn bọn chờ được bạc cái nào răng lắm
Vậy cho bà luôn nè. Rương ta bán đánh bà nhộm lạ. Chẳng bán bón bán đất bệnh lắm. Ất bán tự thương mà bán bón đi. Sốt môn là môn tâu ở vật râu tâu. Tiểu lê chết chắn nó dân sốt là môn tâu. Tớ sốt bà tâu ở chết đông ốc nha tâu. Mà sốt bà tâu. Dân tao. Bà ăn chuối bà ta cái đá sốt khói đó. Bà cắn bao cổ lưu đó. Đó. Chị dân. Sống tổ nhau sống mặt dân ngọt rõ lâu. Nhưng sạch thô bán nhé bà. Rõ hả? Bà hả? Bà hả? Bà thả bà rõ bà hả? Bà thả bà rõ nè. Bà thả bà rõ nè. Bà này dô lọ ớt. Bà ớt. Đăng ớt. Chè ớt. Thư ớt. Mà đỡ ớt. Quả sống khăn là rừng. Thư nâng đông không? Dô lọ ớt đi con. Bà chè. Thư ớt. Ớt phóng. Chọc. Rừng nâng tập bà đừng. Đỡ ớt thư bí chọc. Bà nhân nữa.